Falam Community Media a ngai ih thazaang a pek ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media ihsin nan kutnem kan lo kai. Tuihni ih kan ngaitlang dingmi cu Rualpi ṭha ih thupi zia timi a si ding. Kan ngaitlang cio pei uh. Rualpi ṭha ih thupi zia. Rualpi ṭha timi cu rualpi dang pawl hnakin na kawm ngaih hleicemi a si ih a lo ngaina hleicetu kha a si. Na hlam ṭheumi le na hrangih caan lo le mantu kha a si. Rualpi ṭha cun na thin a lo nater hmanah na hrangah duhsaknak ṭha a nei ringring a si. Thinheng a hmangmi le thintawimi va kom hlah. An nundan na cawng ngah pang asile na ṭhin thei nawn lo ding. Thinbalak pawl cun tong awknak le buainak tampi a suahter. Na kommi rualpi ralring thiam aw, buainak suaktertu tla na si pang thei a si. Mifim pawl thawn um tlang awla na fim sinsin ding. Mifim kom cu fim sinsinnak a si. Mifim pawl cun zirh duhnak thinlung an nei ringring. Mifim pawl cu ziangkim ah an fimnak a lang ih an thinsaunak khal a lang ṭheu a si. A thuthup tein mirel a hmangtu in thuthup an phuang ṭheu. Curuangah mirel siat a hmangtu pawl kha va kom hlah. Zingpida a it tlaimi na rualpi tharing zet ih na biak ahcun na camriam thawn a bang aw a si. Na rualpi ṭha kha hngilh hlah. Riahsiat le lungawi ton caan ah a cang thei tawk in a kiang ih um thei zuam tum aw. Na nu le pa ih rualpi ṭha kha va hngilh hlah. Na nu le pa vekin ruat awla duhdawt langter ve ding a si. Rualpi kom in nun a tuah ṭhat thei vekin nun a tuah sia ve thei ih, curuangah rualpi kom ralring a ṭha. Na zahumnak tiang a hlo thei a si. Ziaza ṭhatnak na neimi a lo hlotertu rualpi kha hrial thiam tum aw. Na kom lo asile na hrangah a ṭha sawn ding a si. Na hlawhtlinnak lo daltu rualpi ṭha thlah siam mai aw. Hmailam ah Bawipa in rualpi tharte a lo pe leh ding. Ningzah le mualphonak lo thlentertu rualpi kha kom duh hlah. Na thlahnak a sang vivo ding a si. Thusia le thuṭha na ruahmi rualpi kha na dunglam ih a lo nautat le a lo relsiat le tu ding an si pang maw? An si pang le kom duh hlah. Na mualphonak tamtertu an si ding ih na hrial thei le na hrangah a ṭha sawn. Na kommi rualpi kha zohsal cingcing aw. Hringnun hi bawmtu le thazaang petu milai in kan ṭul cio. Tuihni ih kan ngaitlangmi cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. Keimah cu Elizabeth Ngun M Mawi ka si. Nan zate parah kan lungawi.